Esselâm aleykum, sayğılı teleseyirciler! Haberler vaqıtı, studiyada men, Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Qırımda Enar Eyupovnı faal şekilde qıdıralar. Vse priezjaem v odno mesto seyças, tam na meste delimsâ. Ğayıp olğan yigit aqta eki aftadan berli haber yoq. Esli bı mı znali hot çto-to, hot dogadıvalis bı, mojet bıt, nam bı proşçe bylo bı. Özbekistandan kelgen qanunsız işçilerni kene qapalı tuttılar, bu sefer Seyitler rayonında. Nu kормить ничего нету, только me сам с кармана должен оказывается взять. Ukrainka qasabasınıñ sakinleri içün yağmur aqiqiy belâdır, esas yol özenge çevirile. Как грязь, нечистота и потихонечку, смотрите, все, все во двор. Krımskaya Zoluşka, güzellik hayriye leyhası öz qaramanını seçti. Жизнь еще только начинается. Qırımda eki bala deñizde raatlanuv vaqtında elâk oldı. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti boyunca Rusiye Fevqulâde vaziyetler nazirligi idaresiniñ matbuat hızmeti haber ete. Kefege yaqın Primorskiy qasabasında donatılmağan plâjda Aqrusiyeden kelgen üç yaşlı qız suvda çökti. Daa bir qaza Aluşta şeerinde qayd etildi, bu sebepten cinaiy işler başlandı. Bağçasaray rayonında onlarca göñülliler coyulğan Eynar Eyupovnı araştıralar. Yaş yigit eki afta evelsi işke ketti ve qaytmadı. Tuvğanları aytqanı kibi, bundan bir qaç kün evelsi o, içtimaiy ağlarda hucur bir mesac yazdı. Erif araştırılğan yerden bizim mühbirimiz. Vse priezjaem v odno mesto seyças, tam na meste delimsâ, to est oni idut po napravleniyu opredelönno, potomu çto okresnosti bolşie. Onlarca göñülliler, polis hadimler ve arbiyler. Qaralez köyünde yaşağan Eynar Eyupovnı eki künden berli qıdıralar. Esli bı mı znali hot çto-to, hot dogadıvalis bı, mojet bıt, nam bı proşçe bylo bı, a tak vot prosto uşol, prişol v magazin, kupil vodiçku, malenkuyu butılku, v etot den, kak sobiralsâ na rabotu. V itoge on uşol, edinstvennoye çeloveka uvidel, kak on uhodil v konets sela, to est v storonu Eski Kermena, peşçernıy gorod. Poetomu nujno oçen horoşo Smotret tu storonu. Eynar ile telefon bağı olmağanını añlağan soñ, soy-sop qasevetlenip başladı. Olarnıñ sözlerine köre, o pek mesüliyetli adam. Evde onı insult hastalığını keçirgen ve töşekte yatqan babası ve qız qardaşı bekley. Nu, malçik byl oçen obşitelnıy, bylo ego, u nego bylo oçen mnogo druzey. Nikogda ne zameçala za nim to, çto on mog uyti iz doma, libo ssoritsâ s roditelyami. Çelovek byl oçen horoşiy, ya b ne skazala, çtob on tak mog prosto vzyat i uyti. Na nego sovsem ne pohoje. Eki yıl evelsi qorantada büyük facia yüz bergen edi, Eynarnıñ anası keçindi. Tuvğanları aytalar ki, yaş oğlan bu sebepten pek kederlendi. Atta anasınıñ ölüminden soñ içtimaiy ağlarda onı doğğan kününen hayırlay edi. Этот день был и будет только твоим. Я знаю, ты меня слышишь. С днем рождения, мамочка, ты всегда будешь рядом, ты мой ангел-хранитель. Ve böyle yazuvlar onlarce, olar er kesni şaşırta. Накануне пятого августа он скинул в Инстаграм историю своей анашки, которая умерла у него два года назад, с надписью очень, ну, нехорошая. Он написал, что ты слишком долго меня ждала, я иду. Соответственно, в этот день я ему писала, что случилось, давай я приеду, поговорим. Но он трубку не взял. На следующее утро я собиралась к нему, то есть 6 августа. В часов 12 начала ему звонить, у него не было уже связи. Qaralez rayonı kiçik degil. Araştıruv içün ne adam, ne de tehnika yete. Tolusınen territoriyanı baqıp çıqmağa qıyın, atta 50 qutarıcı ve göñülliler ile. Yigitniñ tuvğanları lâqayt qalmağanlarından yardım soraylar. Ну, надо больше людей, надо, надо объединяться в тяжелую минуту. В добрые минуты мы очень быстро собираемся, а в трудные минуты что-то очень мало. Бахчисарайцам это очень большой минус, то, что мы так... Сплоченности нет. Сплоченности нет. Приезжайте, balalar, надо помогать. Это свой человек, крымчанин. Eynarnıñ soy-aqrabası ruhtan tüşmey. Araştıruvlar gece-kündüz devam ete. Naciye İsayeva, Akim Bekirov, Millet telekanalı. Tek keçken sene devamında Qırımda vaziyetni bozmaq içün Rusiyede yasaq etilgen Meclisniñ vekilleri 250 million dollar aldılar. Bu aqta Aqmescitte keçken matbuat konferentsiyada Qırım birligi regional cemaatçılıq teşkilâtınıñ reis muavini Rustem Nimetullayev bildirdi. Buña qarşı olaraq cemaatçı qırımlılarnı kütleviy malümat vastalarında ve içtimaiy ağlarda faal işke çağıra. Bundan ğayrı, Rustem Nimetullayev qoştı ki, Meclisniñ strukturası Herson vilâyetini uzurpatsiya etti ve bundan birinci nevbette anda yaşağan qırımtatarlar zarar kördiler. Если вы заметили, мы зимой публиковали именно восстание перевозчиков из числа крымских татар именно в Геническом районе, где их через полпредство, так называемое, крымское, которое создано в Херсонской области, вот, пытались опять же получать дань с перевозчиков. И что мы видим? Да, люди вышли, обратились, они обращались также на имя президента, так называемого, Петра Порошенко, но реакции ноль. Да. Öz nevbetinde cemaatçılar halqara meydanlarda qırımtatarlarnıñ aq-uquqları bozulğanı aqta ayın-oyunlarnı toqtatmağa çağıralar ve OON teşkilâtında çıqışta bulunmağa azır olğanları aqta bildirdiler. Мы выражаем мнение, вот председатель наш заявил об этом, что мы, в принципе, готовы представить, так сказать, и документальные сведения, и собственное мнение, даже на полях Организации Объединенных Наций, сказать о том, что на самом деле существует. И мы понимаем, что нам придется отвечать на вопросы, касающиеся Декларации прав коренных народов, которая принята Организацией Объединенных Наций в 2007 году, других постановлений, скажем, Конвенции Международной организации труда, которая после этого была принята, и так далее, и так далее. У нас эти документы постоянно находятся в работе. Hamsi balıq balaçıqları Qırım köpüriniñ tübünde yırtıcılardan saqlanalar. Alimler Azaq Qara deñizlerde av balıqlarınıñ mevsim köçüvlerini közeteler. Şimdiki vaqıtta hamsi büyük ve tolu sürülerge toplana. Keriç boğazından çıqıp, Azaq deñizden sıcaq Qara deñizge keçeler. Birinciden kiçik balaçıqlar keçeler, soñra küz mevsimge yaqın büyük hamsi balıq çıqacaq. Olar Qırım köpüriniñ tiremelerinden qolaylıqnen yaldap keçeler. Cılar, stavrida, hamsi ve balıqnıñ başqa çeşitleriniñ köçmesine köre leyha qararlar alındı. Hamsi sürülerge deñiz ve qanatlı yırtıcılar avlanalar. Alimler qayd eteler ki, Qırım köpüri olarğa qaçmağa yardım ete, yani olar maşinalar içün ve demiryolnıñ tiremelerinde saqlanalar. Проектная документация, сам проект уже разрабатывался с учетом свойственного для данного района сезонной миграции промысловой рыбы. Мы наблюдаем за тем, как некоторые рыбьи стаи прячутся в тени опор моста. То есть мост служит своеобразной охраной для малька, который и позволяет мальку укрыться от хищников, то есть от дельфинов, от бакланов и от чаек в частности. Это говорит о том, что негативного влияния со стороны проекта на окружающую среду в данном регионе не происходит. Qırımda qanunsız işçiler ile vaqianıñ soñu öyle de tapılmadı da. Yaqında Özbekistan grajdanları aldatılğanı etrafında peyda olğan rezonans iş adamlarğa iç te ders olmadı. Bu sefer marşrut magnatları diqqatımıznı nenen celp etkenleri aqta nevbetteki levhamız. Daa bir qaç ay evelsi internette Özbekistan grajdanlarınıñ muracaatları peyda oldı. Olar öz meselesine diqqat celp eteler. Aldatılğan çetel sakinleri Aqmescitniñ mahkeme binası ögünde turıp, yaramay munasebet ve daimiy basım aqta tarif ettiler. Kütleviy malümat vastalarından olarğa yardım kerek edi. Мы приехали с Узбекистана, короче, зарабатывать, пока у них ничего не получается, и условия нехорошие. Мы просим, чтобы телевидение нам помогло. Bizim telekanalımız Ruşen ve Elmaz Ablâkimovlarğa ait Krımskiye perevozki adlı müessisesiniñ aydavcılarını tapıp oldı. Subet devamında çetel vatandaşlar çoq şey aqta tarif ettiler. Amma esas malümat, bir qaç aylıq bedava iş, ağır şaraitlerde yaşayış, çekip alınğan pasportlar ve olarnıñ boynuna şirket saipleri ile asılğan 80 biñ rublelik borc. В конце концов, нас 81 500 долг повесили на шею. 3 месяца мы здесь походили, 2 месяца они пока документы сделают, почти 2 месяца писать. Четвертый день только мы все документы получили. Начали работать, 2 недели поработали мы там на автобусе. Там старые автобусы, невозможно. Каждый день на ремонт заезжаем. Там нехорошо очень. Одна комната 3 на 4 или как там, маленькая комната. 8 человек туда посадили они. Жили только. Ну, кормить ничего нету, только мы сам с кармана должен, оказывается, взять. Yaz başlağandan berli Qırım müessisesiniñ bir qaç reinisi işni qaldırıp, qaçıp oldılar. Elbet, aylıqsız. Çetel grajdanları çeşit idarelerge bir qaç şikâyet yolladılar. Kimerleri ağır baarden soñ öz vatanlarına qaytıp kettiler, digerleri ise başqa iş taptılar. Bu iş soñuna yetken kibi oldı, amma çoqqa barmadı. OMONlar kelip. OMON teşkerüvler ile keldi, olar ketken soñ Ruşen er yerde onıñ öz adamları olğanı aqta ayttı ve men siziñ paralarıñıznı, 600 000 ruble berdim dedi. Bizni Seyitler rayonına Ametke alıp kettiler. O mebus olğanı aqta ayttı. Bizni anda tuttılar. Ruşen Ablâkimov ayttı ki, siz öz şikâyetleriñiz ile bir şey yapıp olmazsız dedi. O cenkteki nemselerden de beter, Gitlerden de. Men zornen qaçtım, şimdi de qorqıp yürem. Yüzüni köstermege qorqqan erkek Moskvağa ketmeye ve anda taşıyıcı Ruşen ve Elmaz Ablâkimovlarnıñ şirketlerine şikâyet etmeye niyet etti. Özbekler qapatılıp tutulğan soñ Devlet araba yollar nezaretiniñ Qırım regionalara idaresi iyülniñ 31-den berli yedi teşkerüv keçirdi. Tek 2018 sene devamında Passajirskiye perevozki, Bolşoy mir, Simtransservis ve Krımskiye perevozki müessiselerine naqliye qanunları bozulğanı sebebinden 35 memuriy iş açıldı ve bir qaç büyük para cezası tayinlendi. İş adamları endi grajdanlarnı işke alğanda qanunları bozmaycaqlarmı? Bunı tek vaqıt kösterir. Paytahtta qalımtılar obaları çoqqa sürülgen çöplük meselesi Aqmescit memuriyeti yolbaşçısınıñ muavini işten boşatıluvı içün sebep oldı. Bu vaziyetni deñiştirmek içün daa ne yapmaq kerek? Sakinler ile Lilâ Vecat qonuştı. Er kün degil de, er saat öseler. Paytahtnıñ çöplük obaları aqta böyle demek mümkün. Konteynerler meydanları tolıp taşa, er yerde qanunsız çöplük obaları peyda ola. Bu mesele yaz vaqtında da ziyade kerginleşe. Bunı çezmek içün er kün çöplük çıqarılmaq kerek. Amma bazı bir yerlerde kommunal hadimler aftalarnen kelmeyler. Не убирает мусор. Вообще не убирают? Вообще не убирает. И кто-то сюда прямо на грузовиках даже привозит, вываливает. Да это еще маленькая свалка. Вот я в прошлый раз где-то неделю назад шел, то здесь вообще все было завалено. Ну, у нас здесь народу-то много, все вывозят, поэтому Рядом да. школа, это никого не смущает? Ну, видимо, нет, раз никто не жалуется. Мы сами не знаем, но не вывозят, поэтому и свалка такая. То есть вообще не убирают? Нет, вообще убирают, вообще убирают, но вот последние, вот, наверное, недели две-три, вот, вот такое состояние. Bir afta evelsi Ekograd müessisesiniñ hadimleri sakinlerni meseleler peyda olğanı aqqında tenbiyelediler. Şimdiki vaqıtta çöplük çıqarılğan tehnikanıñ çoqusı bozuldı. 30 maşinadan tek 19-ı çalışa. Это надо делать регулярно, это не временно. Два раза в день вывозить мусор и на мусороперерабатывающем заводе его перерабатывать. Для этого нужны люди и деньги. Была именно культура э, воспитания экологической чистоты, экологии всех, всех слоев населения. Qırım memurları işandıralar bu mesele yaqın vaqıtta çezilecek. Yerli sakinler külip, çöplükni atlar üstünde çıqarmağa tevsiye eteler, olar bozulmazlar. Aqmescit şeeriniñ başı tınçlandıra, işler gece kündüz alıp barılacaq, dey. Вот я думаю, в ближайшее время мы порядок этот наведем. Обращаюсь к гражданам, если мы хотим иметь чистый город, прошу вас, не сыпьте строительный мусор, э, ветки, различные такие твердые бытовые отходы, диваны. Все это на площадке нельзя сыпать, их нужно отдельно заказывать машины. Mesüliyetlik elbette sakinlerniñ boynuna tüşe qanunsız bozğanlarğa muntazam sürette protokollar tizeler. Para cezasınıñ kölemi 30 rubleden 1000gece, amma böyle çareler şimdilik ekologiyanı qurtarıp olamay. Lilâ Vecat, Akim Bekirov, Millet içün. Yol yerine özen Aqmescit rayonı Ukrainka köyüniñ sakinleri yağmurlardan soñ suv basuvnıñ qurbanları olalar. Eskirgen drenaj sisteması yolsuzlıq olar içün belâğa çevirile. Yerli akimiyetke muracaatlar alâ da cevapsız qala. Vaziyetni mühbirimiz Ayşe Şulakova ögrendi. Bu suvı bol özen degil. Aqmescit rayonında yerleşken Ukrainka köyüniñ adiy soqağı. Yağanaqlardan soñ yol tam manada özenge çevirile. Neticede azbarlar, bostanlar ve mağazlar suvğa tola. Вода с глиной шла с вот таким слоем. Это всякая грязь, нечистота. И потихонечку, смотрите, все, все во двор. Все занесло во двор. Три КАМАЗа я вывез только перед домом. И вот здесь осталось кусок, еще не успел. Сантиметров 15-20 здесь всякой нечисти, она воняет. Gasprinskiy, Amethan Sultan ve Drujba adlı soqaqlar. Yağmurlardan soñ bu üç maale suv basuvnıñ merkezi olıp qala. Balçıq ve suv ile qarışma dağlardan ve tarlalardan mında aqıp qala. Yollarnı atta yol dep adlamazsıñ. Olar böyle suv aqımına çıdamay. Sakinler ile qazılğan arıqlar da yardım etmey, olarnı da suv yuvıp kete. Вот это, смотрите, был арык, хороший арык, отводной для воды. Это была у нас отводная, вот она конец улицы туда на перекресток шла, и оттуда спадала вниз. А вот после последнего ливня, пожалуйста, здесь ила, оно больше половины засыпалось. Нам же обратно нужны средства, надо все это обратно скопать, обратно все это порядок привести, потому что нас затапливает. 20 yıl devamında köylüler bu meseleni öz küçleri ile çezmege tırışalar. Buña çoq para, küç ve sabır masraf etildi. Lâkin neticesiz. Belânı yalıñız yeñmekniñ çaresi yoq. Мы уже не можем дальше собирать. Вот на этой стадии пришли, сейчас нам нужно здесь забетонировать. Если мы не забетонируем, грош цена этой работе, опять все засыпется. Если мы вот это сделаем, вот простреляли, все, отметки, вот до перекрестки у нас вот эта дорога более-менее будет в нормальном состоянии. Şimdi soqaq uruş meydanına beñzey. Er yerde topraq obaları, qazılğan arıqlar ve qoralar. Ne cayav, ne de maşina ile keçip olamazsıñ. Yerli sakinler yağmurlar mevsiminden evel qasevetlenip başlaylar. Yağanaqlardan evel maşina tutıp, suv aqızılmaq içün donatma qazdılar. Ya drenaj sisteması ile ne yapmalı? Çeşit idarelerge muracaatlar alâ da cevapsız qala. Bizim icadiy taqımımız da bu sualge cevap tapıp olamadı. Вырыли арыки, если их сейчас не зацементировать, то это пойдет впустую, наши деньги уйдут куда-то. Нам нужно или лотки, или же трубы какие-то. Вот, нашу улицу в начале там тоже брали большие такие трубы, разрезали пополам и укладывали. И говорит, это не очень дорого все это обошлось. Ну, обращаемся, просим, пожалуйста, пусть нам кто-нибудь поможет. Şimdi ise sakinlerge demir sabır, rezina çızmalar, kaloşlar, bazı yerlerde ise qayıqlar kerek. Amma bu al çerik asır devam etkeni yahşı degil. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Temelli deñişmeler Aqmescitte Krımskaya Zoluşka adlı içtimaiy hayriye proyekti öz işini başladı. Bedava güzellik ustalar taqımı taqdiri qaramaniy olğan qadınlarnı bütünley deñiştireler. Leyhanıñ nevbetteki iştirakçisi kim oldı? Yañı şekil ve parlaq duyğular almaq içün seyahatqa kim yol aldı? Sultane Seytakayeva bu aqta tarif etecek. Очищает, растворяет, обновляет лицо. Onıñ adiy yaşayışında bezenüvge ve dülberlikke vaqıt yetişmey. İrina bir özü eki qızını terbiyeley ve kosmetologqa ömürinde birinci sefer kele. İrina eyecanlana, amma deñişmelerden qorqmay. Очень нравится, с девочками интересно общаться, они много интересного рассказывает, что не надо уже прям закапывать себя в могилу или там отчаиваться, жизнь еще только начинается. Bu leyhanıñ qaramanı olmağa İrinağa qızı yardım etti. Bu aqta içtimaiy ağlarda bildi ve anasını quvandırmağa qarar aldı. Мама не ухаживала за собой, никак вообще ну, не пользовалась косметикой. И я хотела просто, чтобы мама была красивая, чтобы как-то заботилась о себе. Увидела я ВКонтакте у Алены, она выложила пост. Я была давно на нее подписана и решила, не говоря маме, написать Алене. И девочки согласились помочь. Bir-eki saat ustalarnıñ zametli işi ve soñki obraz azır. Saçlarnıñ yañı renki, zemaneviy perçem, parlaq makiyaj, yahşı baqılğan yüz ve bayram kiyimleri. Eñ esası ise bahtlı tebessüm ve közlerinde közyaşlar. Благодаря нашему проекту женщины, они совсем по-другому на себя начинают ощущать. Они себя чувствуют красотками, они раскрываются. И, конечно, я хотела призывать женщин к тому, чтобы они не боялись, приходили, участвовали. Это во-первых. Во-вторых, чтобы они в принципе не боялись экспериментировать. На самом деле, зачастую нам не хватает просто совсем ну, маленькую капельку для того, чтобы изменить и себя, и свою самооценку, впоследствии изменить жизнь к лучшему. Крымская Золушка içtimaiy hayriye leyhası öz işini üç ay evelsi başladı. Bu işniñ esas maqsadı qadınlar özüni sevmege, baqmağa ve kendilerine munasebetlerini deñiştirmesine yardım etmektir. Sultane Seytakayeva, Dmitriy Nizovoy, Magomed Nesturov, Millet içün. Avgustnıñ 22-sinde Yalta şeerinde muqaddes Qurban bayram qayd olunacaq. Tedbir Qırım ve Aqyar musulmanları diniy idaresiniñ yardımı ile ve Dereköy adlı Yalta diniy teşkilâtınıñ qol tutuvı ile keçirilecek. İstekliler episi davet etile. Bayram Kiyevskaya 66, 2 adresi boyunca yerleşken yerli camide üylede saat birde başlanacaq. Şimdilik bu episi malümat. Saat 21 buçuqta ise kelecek haberler informatsion programmasını qaçırmañız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.